Di sebuah hutan yang rindang dan hijau, hiduplah seekor burung kecil yang bernama Luna. Luna adalah burung yang sangat suka bernyanyi. Ia memiliki suara yang merdu dan indah, dan selalu menyanyikan lagu-lagu yang ceria dan riang. Setiap pagi, Luna akan bangun pagi-pagi dan bernyanyi di atas pohon yang tinggi. Suaranya yang merdu akan menggema di seluruh hutan, dan membuat semua hewan yang tinggal di hutan merasa bahagia dan gembira. Banyak hewan yang datang untuk mendengarkan Luna bernyanyi. Mereka akan duduk di bawah pohon dan mendengarkan dengan mata tertutup, menikmati keindahan suara Luna. Bahkan, beberapa hewan yang memiliki suara yang tidak terlalu bagus juga akan datang untuk belajar dari Luna. Suatu hari, seekor burung muda bernama Leo datang ke hutan. Leo memiliki suara yang tidak terlalu bagus dan merasa minder dengan suaranya. Ia ingin belajar bernyanyi seperti Luna, tetapi tidak tahu bagaimana caranya. Luna melihat Leo yang sedang berlatih bernyanyi dan merasa kasihan padanya. Ia memutuskan untuk membantu Leo dan memberinya beberapa tips tentang cara bernyanyi yang baik. Luna juga berlatih bersama Leo dan membantu meningkatkan kemampuan vokalnya. Setelah beberapa hari berlatih, Leo mulai merasa percaya diri dengan suaranya. Ia bernyanyi dengan lebih baik dan lebih merdu. Luna sangat senang melihat kemajuan Leo dan merasa bangga telah membantu temannya. Dari hari itu, Luna dan Leo menjadi teman baik dan sering bernyanyi bersama. Mereka akan bernyanyi di atas pohon yang tinggi, dan suara mereka yang merdu akan menggema di seluruh hutan. Semua hewan yang tinggal di hutan merasa bahagia dan gembira ketika mendengar mereka bernyanyi. Luna dan Leo hidup bahagia di hutan, dan suara mereka yang merdu akan terus menggema di seluruh hutan, membawa kebahagiaan dan kegembiraan bagi semua hewan yang tinggal di sana. Setelah beberapa waktu, Luna dan Leo menjadi sangat terkenal di hutan karena kemampuan bernyanyi mereka. Banyak hewan yang datang untuk mendengarkan mereka bernyanyi, dan mereka bahkan mulai mengadakan konser di hutan. Suatu hari, seekor burung tua yang bernama Orion datang ke hutan. Orion adalah burung yang sangat berpengalaman dan memiliki suara yang sangat indah. Ia mendengar tentang Luna dan Leo, dan ingin mendengarkan mereka bernyanyi secara langsung. Orion sangat terkesan dengan kemampuan bernyanyi Luna dan Leo. Ia merasa bahwa mereka memiliki bakat yang luar biasa dan ingin membantu mereka mengembangkan kemampuan mereka lebih lanjut. Luna dan Leo sangat senang ketika Orion menawarkan bantuan mereka. Mereka berlatih bersama Orion dan belajar banyak tentang teknik bernyanyi yang lebih baik. Orion juga membantu mereka memilih lagu-lagu yang lebih sesuai dengan suara mereka. Setelah beberapa waktu berlatih, Luna, Leo, dan Orion memutuskan untuk mengadakan konser besar di hutan. Mereka memilih lagu-lagu yang paling indah dan berlatih secara intensif untuk memastikan bahwa konser mereka akan menjadi yang terbaik. Hari konser tiba, dan hutan dipenuhi dengan hewan-hewan yang ingin mendengarkan Luna, Leo, dan Orion bernyanyi. Mereka tampil dengan sangat baik, dan suara mereka yang merdu menggema di seluruh hutan. Semua hewan yang hadir sangat terkesan dengan konser tersebut. Mereka bertepuk tangan dan mengucapkan terima kasih kepada Luna, Leo, dan Orion atas penampilan mereka yang luar biasa. Luna, Leo, dan Orion sangat senang dengan sambutan yang mereka terima. Mereka merasa bahwa mereka telah berhasil membuat konser yang sangat spesial dan tidak akan pernah melupakan pengalaman tersebut. Dari hari itu, Luna, Leo, dan Orion menjadi trio bernyanyi yang sangat terkenal di hutan. Mereka terus bernyanyi dan menghibur hewan-hewan lainnya, dan suara mereka yang merdu akan terus menggema di seluruh hutan. Setelah konser yang sukses, Luna, Leo, dan Orion menjadi sangat terkenal di hutan. Mereka mulai menerima permintaan untuk tampil di berbagai acara dan konser lainnya. Mereka juga mulai merekam lagu-lagu mereka dan menjualnya kepada hewan-hewan lainnya. Suatu hari, mereka menerima tawaran untuk tampil di sebuah festival musik yang besar di hutan. Festival tersebut akan dihadiri oleh banyak hewan dari berbagai penjuru hutan, dan Luna, Leo, dan Orion sangat bersemangat untuk tampil di acara tersebut. Mereka berlatih secara intensif untuk memastikan bahwa penampilan mereka akan menjadi yang terbaik. Mereka memilih lagu-lagu yang paling indah dan berlatih secara terus-menerus untuk memastikan bahwa mereka dapat menampilkan yang terbaik. Hari festival tiba, dan Luna, Leo, dan Orion tampil di atas panggung dengan sangat percaya diri. Mereka bernyanyi dengan suara yang merdu dan menghibur semua hewan yang hadir. Penampilan mereka sangat sukses, dan mereka menerima banyak pujian dan tepuk tangan dari penonton. Setelah festival, Luna, Leo, dan Orion menjadi sangat terkenal di seluruh hutan. Mereka dikenal sebagai trio bernyanyi yang paling baik dan paling populer di hutan.